Ирон национ кӕфтыты гом урок уагъд ӕрцыд ансамбль Малусӕг-ы хъомылгӕнинӕгтӕн. Ардӕм ӕрбацыдысты уыдон ныййарджытӕ, дадатӕ ӕмӕ нанатӕ, сӕ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, цӕмӕй сӕхи цӕстытӕй феной, уыдон иу азмӕ цы сахуыр кодтой, уый. Ацы сывӕллӕттӕ сты чысылты къорды хъомылгӕнинӕгтӕ, цӕуы сыл ӕртӕ азӕй фондз азы онг, ӕмӕ кӕд нырма ӕнахъомтӕ сты, уӕддӕр ныридӕгӕн банкъардтой ирон кафтмӕ уарзондзинад. Ныййарджытӕ цин ӕмӕ ӕхцондзинадимӕ кастысты сӕ сывӕллӕттӕм. Уыдон алы номыры фӕстӕ дӕр стыр къухӕмдзӕгъдӕй разӕнгард кодтой ӕвзонг кафджыты. Я пришла посмотреть на свою правнучку. Ей всего 4 годика. Я не думала, что у нас такая талантливая поколение, что ли. Я восхищена, честно. Это очень трудная, кропотливая работа. Трудная. Спасибо Изольде Ливановне. Она очень много сил отдает нашим детям. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн дӕр ӕхсызгон уыд, сӕ ныййарджытӕ сӕм кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ тырныдтой, цӕмӕй сӕхи равдисой, куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕмвӕзадыл. Мне очень нравятся танцы, потому что там у нас бывает весело. Мы учимся танцевать. Я очень люблю танцы, мне здесь очень весело. Мы делаем ковырялки, как в Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Изольдӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм гом уроктӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй ныййарджытӕ уыной сӕ сывӕллӕтты ӕнтыстытӕ, аннӕмӕй та сабитӕ цайдагъ кӕной сценӕмӕкӕсӕгыл, цӕмӕй фидӕны сценӕмӕ куы рахизой, уӕд ма фӕтыхсой. Открытые уроки абсолютно необходимы во всех возрастных категориях. Это сугубо мое мнение, мое убеждение, потому что ребенка каждый родитель приводит в начале года. Я обычно приглашаю родителей на этот первый урок, и каждый родитель должен увидеть, с чего начинает ребенок, на что он способен, что может, что не может. Еще это подготовительный процесс для детей, потому что на сцену сразу ребенка вывести невозможно. Это зрители, для них это зрители. Сывӕллӕтты ансамбль Малусӕг ныр цалдӕр азы архайы ӕнтыстджынӕй. Ацы рӕстӕджы Гаглойты Изольдӕ ирон кафт бауарзын кодта бирӕ сывӕллӕттӕн. Йӕ къухтӕй рацыдысты бирӕ курдиатджын кафджытӕ, кӕцытӕ ӕнтыстджынӕй архайынц ӕмӕ лӕггад кӕнынц ирон аивадӕн. Бязырты Стелла, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон.